Smeh do suza, Janjoš ponovo ulezi frizera, dohvati Uroša Stanića, sad ću lijepo da te udesim. Ur nebesno, već je svima dobro poznato, za dvojac iz elite Marko Janjušević, Janjoš i Uroš Stanić predstavljaju pravu dobitnu kombinaciju kada je smejanje do suza u pitanju. Janjoša je... Uroš ponovo zamolio da ga udesi bez obzira na to što ga je prošli put nakazio. Kako je Uroš okarakterizirao svoju frizuru posle šišanja? Kako će tebe tata lepo da udesi, ponos moj, moja dika, gle da kakav je sin moj, rekao je Janjoš Stanicu. Kako izgledam Janjoše? A boli me, viknuo je Uroš. Kad i tata kaže da je dobro, dobro je, veruj tati svom, sunce ti je. Odbrusio mu je Janjoš dok su se ukućani oko njih smejali i pokušavali da zadrže suze. Urban si, opasan si, vidi kako si sladak, tešila ga je Teodora Delić.